Бізге келген ОБТ 2022 сұрақтарын бәрін жинастырып, жауаптарын жазып, тест ретінде приложениямызге салып қойдық. Аптасына бір рет біздің приложениеден пробный тест тапсырасыз ғой? Тура сол сияқты дайындық бөлімінде ОБТ 2022 сұрақтары деп тұрған бөлімге кіріп, тапсырып, өз деңгейіңізге көтеріп алыңыз. Сұрақтарды күн-күнімен, пән-пәнімен топтастырдық. Мысалы, 25 қаңтар күні Қазақстан тарихынан 90-нан аса сұрақ жиналыпты. Тест сұрағына жауап берген соң, дұрыс жауабын бірден көріп, біліміңізді шыңдайсыз. Ең маңыздысын айтуды ұмытып кеттіппін ғой. Бұл функция тек біздің курсқа қатысып жатқан оқушыларға арналады. Курсқа әлі тіркелмедің бе? Онда қазір курсқа тіркелудің ең ыңғайлы сәті. Себебі курс ақысын 12 айға бөліп төлеуге болады. Дәл қазір дайректке «Курсқа қатысқым келеді» деп жаз, менеджер хабарласады.